Shalom, salama' melambi' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan te melambi' totemo. La tammui allo ba'ru lan te melambi' totemo. Maikomi tapasakka'i tu pa'inaanta, tasorongi tu katuoanta tama lima mamasena Puang Matua. La tabasa sia la tanannung tu kada kaboro'na Puang Matua, ullendui pa'nannunganna ba'tu Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 23, bulan 1, taun 2022. Apa dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi. Ma'kurre sumanga'kan o Puang, belanna pa'tunduammi tontong mempayan lako kami simisa'-misa'ki, naurungan lan te melambi' totemo, ma'din omokan millik untammui allo ba'ru situang kale mana'man. Dolo diona mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu puramo mipa'kamasean lako kami simisa'-misa'ki. Mamali'kan o Puang, la umbasa sia la urrangi tu diona kada mala'bi'mi. Dennopa kuasa Penaa Masallo'mi, tontong urrondongkan kima'din untandai battuananna te kada mala'bi'mi. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, passakkemokan sola nasang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la urrangi te kada mala'bi'mi. Iamote tu passambayangangki, rampo kibawa umpotete sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, pa'basanta lan te melambi' totemo, iamote diala lan mai Galatia pasala' 1, aya' 11 sae lako 24. Kadanna Puang nakua, pa'patale' ambu'na Paulus bu'tu lu dio mai Puang Matua. E kamu sangsiuluranku, kupaissankomi kumua iatu kareba kaparannuan kupa'peissanan tang sia situru' a'gan tolino, belanna tae' kutarima lu dio mai tolino sia tae' duka angku peladai sangdinna diona pa'pambona Yesu Kristus lako kaleku. Belanna mirangi sia siamotu diona gau'ku pirambongi tongku lanpa aluk Yahudi, kumua lendu' kupokario-riona tu kambongna Puang Matua sia kubala'-bala'. Sia samanakka-nakkaku lan aluk Yahudi, kusau' nasang tu mai mintu' sangbara'ku dio bangsaku, belanna lendu' kupengkulleanna tu panganna nene' to doloku. Apa iatonna poelo'mi Puang Matua tu umpamarimbangan tempon lalanna mai pa'tambukanna indo'ku sia untambaina' diona pa'kamaseanna. Ia umpaomboi tu anakna lan kaleku, kumua angku pambaissananni dio lu to kapere', ta'pa tae' bangsiami angku timbang mandalanni tu a'gan tolino. Sia tae' duka kulao langnganna Yerusalem umpemelambi'i tu mai to dolo mendadi rasulu' na aku, sangadinna lu lakona tana Arab angku sule pole dio Damsyik. Ma'tallung taun lendu'nato malemo langngan Yerusalem, la lao sitandan Kefas, angku torro sola 15 allona. Apa iatu mai rasulu' senga'mo misa' tae' kusitiroan, ia manna tu Yakobus siulu'na Puang. Iate apa kusurasankomi te tae' angku morang, tang la Puang Matua raka untiroi. Undinnato malemo lako tana Siria sia Kilikia, apa tae'pa naperupanna tu mai kombonganNa Kristus dio tana Yudea, sangadi napakareba-reba bangri kumua iatu to umpakario-rioki' pirang bongi totemo te umpapaissananmo Kareba kaparannuan diona kapatongananna tu nabala'-bala' pirang bongi, umpakala'bi'mi Puang Matua tu diona aku. Iamotu to kadanNa Puang tu bisa dirangi lan te mela totemo, na Puangmora umpassakkeki' simisa'-misa'ta. Pa'basanta lan te attu totemo dipenggaronto' lan misa' kada nakua, senga' ia tu lendu'na. Kombongan masallo'na Puang, Saulus iamo misa' to Farisi tu lendu' ia matoto'na umpentoi sukaran alukna Musa. Iamo sala misa' anak gurunna Gamaliel tu inang manarang sia matarru'. Iatu Gamaliel misa' pandita sukaran aluk nakasiri' mintu' tau. Mangurapa tu Saulus, anna untoemo toean ma'pana'ta'. Ia dukamo misa' tu turu' ungkamorai kumua anna dipatei tu Stefanus, sia pira-pirapa tu to menturu' lako Yesu. Belanna lendu' nakabiri'na to mai to unturu' Puang Yesu, sae lako natamai simisa' tu banua. Apa iatu Saulus nasanggang tu kombongan, sia nakendekki simisa' tu banua. Nariu'-riu'i tu tau nala muane nala baine, nasorongi tama pa'tarungkuan. Nasanga kumua iatu to unnaku Puang Yesu misa' patelle lako Puang Matua. Iamoto anna sipatu disa'bui. Iamoto anna iatu to kombongan to Sarani attu iato ke narangi tu sanganna Saulus lendu' mataku'na. Misa' kara-kara kapua sia tanda mangnga dadi tonna marassan lan kalingkan tu Saulus la male lako Damsyik, umpatei to Sarani dio. Anna sitammu Puang Yesu dio lalan tonna mandappi'mo lako Damsyik. Indemo te nanai Saulus mengkatoba'. Misa' tanda mangnga, belanna inang masarrang tongan tu penaanna la morai umpatei to Sarani. Apa lan kasitammuanna Puang Yesu tonna rangi gamara dio mai langi' nakua, "E Saulus, Saulus, ma'apari mupakario-riona'?" Randukna tonna mengkatoba'mo tu Saulus, malemi ulilingi tondok mendadi sa'binna Kristus. Tondok Galatia sola misa' tondok tu nanai male Saulus umpessa'bianni tu kareba kaparannuan sae lako bendan tu pira-pira kombongan to Sarani. Kasitammuan sola Kristus iamo kuasa umpopembaliki' dio mai katuoan dolo mendadi to diba'rui sia umpakala'bi' sanganna Puang. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang, tu kada mala'bi'Mi, mangkamo kibasa sia kinannung lan te melambi' totemo, ullendu'i sura' madatumMi. Parannukan, o Puang, kumua iate kadamMi la tontong kianna rara' lan katuoangki, kima'din umpakei umpatarru'i te katuoan Mipa'kamaseanpa lako kami. Bengkan kamatotoran sia kakinaan, kima'din ullingkai meloi te katuoan la kipatu lako. Iamate tu pangandoki, tu kiparampo tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin.